Walaqad atainaka sab'am minal masani wal qur'anal azim. La tamuddanna aynaika ila ma matta'na bihi azwajam minhum wala tahzan alaihim wakhfid janahaka lil mu'minin. Wa qul inni anan nadhirul mubin kama anzalna 'alal muqtasimin alladzina ja'alul qur'ana idina fa rabbika lanas'alannahum ajma'ina amma kanu ya'malun fasda' bima tu'maru wa a'rid 'anil musyrikin. Walaqad atainaka lan temen-temen paring sapa ingsun paring engka ing sira Muhammad sab'an ing 7 ayat. Sab'an ing 7 minal masani saking ayat-ayat Quran sing loro-loro. Maksudnya nak bercerita azab, cerita rahmat, bercerita swarga, cerita neraka. Jelas nggih. Sab'an ing 7 minal masani saking pira-pira ayat sing loro-loro, sing temane loro-loro. Maksudnya ini saking azab, rahmat, swarga, neraka, apik elek. Kala dawuh sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya utai maknane sab'am minal masani ku al-Fatihah Fatihah. Rawang riwayat yang hadis sapa Asy-Syekhani sapa Bukhari Muslim. Nak versi Imam Suyuti li annaha krana sak temne Fatihah iku tusanna iku den bulan baleni apa Fatihah. Fi kulli rakaatin ing dalem saben-saben rakaat. Wal Qur'an al-azim lan ingsun paring ing sira ing Qur'an kang agung. La tamuddanna aja ndawa-dawakno sira, aja njira-njirakno sira. Aja mengarahkan sira cara Jawa. Ainaika ing mripat loro sira Muhammad. Kowe aja mbok arahno ilama maring perkara matakna kang maring-maringi seneng ingsun bi ing ma azwajan ing pira-pira kelompok. Asnafan tegese pro-pro kelompok minhum saking wong-wong donya atau abna dunya ngene tiang-tiang donya. Wala tahzana dadi susah sira alaihim krana wong-wong akeh. Mesti alaihim ing atase wong akeh ilam mukminu lamun ora gelem iman sapa wong akeh. Waqfit lan ngendhekno sira janah haka ing lambung sira. Ai alin tegese ngelokno sira to san napa sopano sira jani baka ing arah sisi sira. Kowe sopan lil mukminina maring pira-pira mukmin. Kamane kon sopan ning wong mukmin. Wa kulan ngucap sira Muhammad inni anan nadzir. Inni satem ingsun ana ya ingsun. Iku an-nadzir wong sing ngekeki peringatan min azabillah sanging sisane Allah. Ingsun wedi ayan jila ento turun apa adab bikum ing sira kabeh. Sifate pemberi peringatan al-mubinu ingkang jelas. Al-bayyinul ingdzari tegese ingkang jelas peringatane. Kama anjalna kaya oleh nurono ingsun al-azab ing siksa. Alal muktasimina, atase wong-wong sing memecah belah kebenaran. Muktasimin maknane wong-wong sing memecah belah kebenaran. Kebenaran satu dipecah dengan kebenaran yang lain, diadu domba. Yahudi tegese Yahudi wan Nasara lan Nasrani. Subhanallah. Alladzina rupane wong akeh jalu kang gawe sapa ladina Al-Qur'ana ing Qur'an. Ai kutubahum. Tegese pira-pira kitab-kitab wong akeh al-munazzalata kang den turunno ali ing atase muktasimin. Digawe idina ing pira-pira pecah-pecah, maksudnya pira-pira bagian-bagian, ajzaan diksi pira-pira bagian-bagian. Haitsu amanu sekirane iman sapa wong akeh dibagian lan sebagian wa kafir lan kafir sapa wong akeh dibagian lan sebagian. Wakira lan tidak ana apa ngene al-muradu te perkara kang den kersakno bihim kelawan alladzina ja'alul qur'ana idin ai bihim ai bil ladzina ja'alul qur'ana idin. Iku alladzina wong akeh tatamu kang padha bagi sapa ladzina turu ka Makkah ing pira-pira dalan Mekah. Ya suduna padha ngalangi sapa ladina annasa ing manusa anil islami sang Islam. Wa qala lan dawuh sapa sebagian ulama, sebagiane kafir. Wa qala lan dawuh sapa ngucap sapa sebagiane kafir fil Quran dalam Quran diucapno sikrun. Sebagian komentari Quran sihir, wa ba'dhum sebagiane kafir darani kahana. Utai Quran perdukunan. Wa ba'dhum sebagiane kufar ku komentar sikrun, utai Quran ku sihir. Rabbika demi pangeran sira lanas alam naik tine bakal nako ingsun kumeng kufar asmaine khalis kabehane kufar. Utai iki dawuh soal taubihin utawa soal taubihin kelan takok sing meleh-melehno wong kafir. Amma sing perkara kang ana sapa kufar ya maluna padha nglakoni sapa kufar.
Fadda mongko terang-terango sira Muhammad. Gawe tampilo sira Muhammad ya Muhammad bima lan perkara tuk maru kang den perintah sira. Ijhar tegese jelaso sira. Bihi kelawan gawa matuk maru. Wa amdilan rusna sira bihi lan maktumar. Wa amdilan rusna sira bihi lan maktumar. Wa arid lan mengo sira anil musyrikina saking pira-pira musyrik. Hadza utawi iki ku qoblal amri sedurunge den perintah bil jihad kelawan perang, kelawan jihad. Inna kafaina kal mustahzi'in. Inna tatam ingsun Allah kafaina kemaringi cukup ingsun ka ing sira Muhammad al mustahzi'in ing sing ngenyek kabeh dika ing sira. Fi hilakina kelawan oleh rusak ingsun. Kulan ing saben-saben suci minggum sange mustahzi'in. Bi afatin kelawan siji afat siji bencana. Wa hum mutai mustahzi'un ku al Walid bin Mughirah wal As bin Wa'il. Wal Harith wa Adi bin Qais wal Aswad bin Abdul Muttalib wal Aswad bin Abdi Yahuza alladzina rupane wong akeh aluna kang gawe sapa ladina ma'awu sertane Allah gawe ilahan ing pangeran akhara ingkang liya utai dawuh ilahan akhar sifatun dadi sifat waqila mubtada utawi sebagian dawuh utai ladina iku mubtada walita domuni hilan krana nyimpene alladzina aluna ma'awu hilan akhar makna syarat ing maknane syarat Dakolat mancing apa alfa ufa fi khobarin dalam khobari alladzina. Wa huwa ti khobar iku faso faya alaku. Mongko bakal ngerti sapa ngakeh akibat amrihim ing akibat urusane wong akeh. Walaupun alam lan teman-teman ngerti ingsun tekot tahqiqi krana tahqiq. Krana makna nyata. Aku ngerti Mas, annaka tak temne sira Muhammad ya diku. Sak temne sira iku dadi rupek apa sadruka apa dodo sira. Kowe iku atim dadi rupek bimat bab perkara yakul nakan ngucap sapa kufar minal istizai sang ngenyek wa takdzibi lan mendustakan. Kowe nak sumpek fasad bis mongko maca tasbih sira. Mutalab bisan hale wong sing nggoni bihamdi bika kelawan mujine mengiran sira. Ekul tegese ngucap sira Muhammad subhanallah wa bihamdi. Kalan musuci Allah bihamdihi lan kelan mujine Allah. Wa kunnan ana sira kunasajidina setengah sangkeng wong sing sujud kabeh. Maknane ai musallina dikese wong sing nglakoni salat kabeh. Wa'bud lan nyembah sira Rabbaka ing pangeran sira. Kowe kudu nyembah ibadah hatta ya tiaga sira teko ka ing sira wal yaqinu apa kematian. Ail mautu tegese teko apa kematian. Iki kula terangno Fatihah. Terus kula terangno teng ilmu qiraat riyen. Fatihah niku binasil Quran nggih. Fatihah niku binafsil Quran yang dijelaskan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Niku 7 ayat, nggih, 7 napa? Ayat. Sebab niku Quran Mekah sekalipun, Quran Mekah, Quran Madinah yang ada cerita, kados yang haji wonten cerita nak Imam Sudes, Imam Masjid Haram mboten maca napa? Bismillah. Niku sampean delok teng Quran terbitan Arab Saudi niku Bismillahirrahmanirrahim niku pun ditulis ayat napa ta? Niki rumono. Padahal di lain Fatihah itu ndak ada Bismillah ditulis angka napa? Lah nak ngoten versi Wahabi sekalipun untuk Bismillah bil Fatihah niku pun ayatun minal Fatihah. Buktinya Bismillahirrahmanirrahim pun disikani angka napa? Paham ini rumah tenan. Sehingga nggak perlu lagi ada polemik dengan asumsi nak Bismillah gak dihitung Fatihah. Karena kadung diarani itu, ini ku wonten sing hitung ihdinas siratal mustaqim dihitung ayat ke-6. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ayat ke-7. Cara kula polemik ini dihentikan. Asumsi itu hentikan. Sudah ada begitu. Meskipun ada takbirnya dari kitab-kitab dulu, sudah ada begitu. Karena Arab Saudi niku lajnah pentasihnya itu didukung 800 ulama ahli Quran, ahli qiraat. Ahli qiraat niku sepakat menulis Bismillah bil Fatihah sudah mulai nomor 1. Paham ya? Kemudian orang-orang haji yang Syafi'iyah itu sering tanya sama saya, Gus, itu orang-orang Arab itu kalau baca Quran tidak baca apa? Bismillah. Untuk Fatihah itu asumsinya tetap baca. Biasanya ada dihibur, dia maca tapi lonton kira krungu. Kulo pun tengguri deh Gus. Ya ana. Kulo pun tengguri pun juga aja pinggirnya sudah tetap napa mboten.
Ya gampang nak parek aku ngopo to. Nah, dene cangkem elek tak jawab ya gampang to nak parek tempat aku asumsine berarti nopo? Opo. Wah, malah kula sing salah. Artinya gini ya, konsensusnya Arab Saudi yang harus ditunduki sudah juga harus tunduk karena keputusan Arab Saudi yang didukung ulama seluruh dunia itu untuk Fatihah, Bismillah tertulis nomor. Mulane tenggene kiro asap tenggene persilapan teng kiro asap. Niku ngeten sampeyan kula terangno masalah posisi Bismillah. Adat dari ulama-ulama asap sendiri dulu itu memang semua surat itu dijadikan satu. Sehingga mereka kalau punya tradisi khatam ini biasa mawon, misalnya wa amma bi ni'mati rabbika fahad bisillahu akbar. Ya langsung saja setelah baca takbir langsung diteruskan ayat nomor surat berikutnya. Asumsinya adalah banyak potongan-potongan surat yang penjelasannya itu di surat kemudian, sehingga dianggap surat-surat di Quran itu dianggap sama. Bahkan ada ulama yang mengatakan baroah tidak ditulis Bismillah itu karena bagian dari surat An-Anfal. Selama ini yang paling populer kan Bismillah itu nazalat birrahmah. Bismillah itu kan rahmat. Sementara baroah itu ayat perang surat perang. Mulane ora pas. Bismillah sing rahmat jejeran ambek surat sing penuh dengan isu perang. Tapi kalau alasannya demikian terbantah. Jute Bismillah diwaca ning surat Ra'd, maknane Ra'd itu bledek. Bismillah diwaca idza zulzilatil ardu, maknane gempa atau kiamat. Ya, Mbak. Bismillah diwaca ning Al-Qari'ah, maknane prahara napa? Kiamat. Ruwet, sampean tambah ngeki alasan tambah napa? Mulai daripada sampean ora bidange dan ruwet tanduk. Suwapae ning Khat Usmani, Rasul Usmani ora tulis napa? Bismillah, malaman. Sekadung goblok menisan muni anut. Ya daripada samane gue pinter malah dibantah. Misalnya gue pinter, Bismillah nazalat birrahmah wal baro'ah nazalat bisa. Dibantah ke surat Ra'd maknane blek. Surat Zilzalah maknane apa? Prahara apa? Ya, Al-Qari'ah itu menan wailun cilaka sira iku lirumaten kan pirang-pirang. Tok tetep ngangge apa? Makanya ulama-ulama sab'ah yang baca Bismillah digandengkan dengan surat itu juga banyak yang tentang ada begitu. Makanya ulama-ulama sebagian itu anti waslu Bismillah di surah karena takut kadang gak Bismillahirrahmanirrahim wailun ar-rahim kang akeh walase wailun cilaka sira. Makanya iki cerita. Makanya kadang-kadang wong Arab ku yo ora bener. Sampai nanduk tartilane Judes Wamidi kan anggere stok surat mandek. Ya ora ngomong bismillah ora kok mandek, langsung maca surat meneh. Kadang manut kok dekne kok ora maknane. Rahmanir Rahim wallasate dunya akhirat wairun. Nah, tapi wong Jawa kan gak paham. Gak paham maknane ya ora roh kan. Pokoke roh wong Arab aneh maca Quran juga maca bismillah. Kok sadar aneh dekne maksudnya. Jadi wong itu aneh sing nyoal jadi paham ya. Mergo nek maknani kan kado. Bismillahirrahmanirrahim kang akeh welase sambung. Wail maknane cilaka cilaka si. Nah niku khas. Jadi ulama Quran piyambak itu sepakat bismillah selain di Fatihah dan selain di surat namun yang wonten innahu min Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim Allah ta'alu alayya waqtuni muslimin itu semuanya hanya lil fasli hanya apa? Lil fasli untuk pemisah. Kalau syukur kalian pangeran ternyata Quran Arab Saudi yang jadi standar seluruh dunia meskipun korek-koreknya tidak mau baca sudah coba orang moco komiti tetap di mushafnya gitu sampai gerembeng-gerembeng lah pokoknya penting apa? Gitu. Ini penting sekali tapi ya itu tadi tetap jangan anggap bagian hitungan Quran karena selain di Bismillah Fatihah dan yang di wa innahu min Sulaiman wa innahu Bismillahirrahmanirrahim itu tidak termasuk Quran. Kenapa Fatihah dihitung minal matani? Ya, ini ada ulama macam-macam. Ada yang mengatakan karena Fatihah itu diulang-ulang 2 kali. Dan asing rokaatnya patang rokaat. Tak betul 2 kali, tapi nopo
Soalnya repot, soalnya mulane ulama niku nak kadung nebak malah salah. Mulane kadang ngaduk muni wa alam perkara ini barang nak ana alasane malah kadang napa? Iku lho pun cerita pas ngaji sore kula cerita. Imam Asim, kalau ngaji cerita. Imam Asim itu termasuk imam qiraah, imam qurra sab'ah yang sering melakukan tahmis, menghamzahkan yang hamzah. Jadi kalau baca yastahzi'un, Allah yastahzi'un apa tetap pakai hamzah. Ketika ulama lain misalnya ada yang baca yastahzi'un atau tambah hamzah yastahzi yu'minun ya dibaca yu'minun, tidak yu'minun, paham ya? Artinya beliau sering menghamzahkan. Tapi waktu mantan beberapa konteks dalam kalimat beliau juga ibdal. Misalnya ketika ulama lain kufan dia kufuan. Ketika ulama lain huzan dia huzu. Jadi mengibdalkan juga sering, mengibdalkan juga banyak sekali kayak huzuan, kayak kufuan dan sebagainya. Tadi kalau cerita alasannya juga itu. Ketika disebut alasan malah ruwet. Tapi nak alasannya sunatan mutaba'ah semuanya di ngoten, sanate kaya ngoten iki pun napa? Nah tenggene ulumul Quran iki ngoten, kata-kata ngoten. Jadi kados Fatihah diarani umul kitab. Ini kula critakno. Fatihah diarani napa? Nak tiyang peken bingung tenan. Umul kitab ning dijarani semua kandungan Quran disimpen teng napa? Wong peken ku diarani asu haram. Celeng haram, nyolong haram. Ini orang-orang yang Fatihah, hukum-hukum fikih napa? Namung tauhid sempurna cocok, cara wong tauhid napa? Tema kabeh Quran niku urusan sifat Allah Taala. Mergo sing duwe Quran niku Allah, lakone napa? Allah. Lha iku ana ning Fatihah. Lho Fatihah wis 6 ayat. Niku cek diringkes meneh ning ngene bismillah kan kalon bismillah. Jadi kaya Bismillahirrahmanirrahim 19 surat. Pokoknya bismillah kalau surat sampai percaya anak saya itu mendewa bismillahirrahmanirrahim sangat nopo terus dimitos malaikat neraka ini nopo kok alihah disata nopo sini so ngalahno malaikat songolah sing duwe jimat nopo bismillahirrahmanirrahim bismillah songo tahu tak itu banyak song aku ulama darah ini songo lagi sin mem alif lam alif lam ro terus alif lam ro double kan begitu ya kurang sih tau mau berarti roh sing rahman pokoknya keting tas itu dihitung kali terus bismillahirrahmanirrahim sing pun ngoten niku cek diringkes meneh tenggene bae tok wis gak trimo bismillah kok ngolah cek kurang ringkes dihitung ten napa bahan niku wonten Firosul harfi, dengan istilah kira furusul harfi, itu jadi diringkes teng nuktoil bak enti titik singkatan sangka nuktotil wujud, nuktotil wujud. Jadi bak tenggene Bismillah, niku disukani suratul ya, sing singkatane bi kana makana wa bi yakunu mayakunu. Bi sebab ingsun Allah kana dadi wujud apa makana. Sebab aku tok barang wujud dadi wujud wabi yakunu mayakunu lan sebab aku barang sing ape wujud dadi napa wujud. Nak ngono Quran kuat berarti singkatan sangka bi kana makana wabi yakunu napa. Semeneng ulama tafsir semeneng mergo intine dadi napa tafsir. Pelanat dikumpul terus cocok mergo akibate napa. Tapi ulama tafsir ki wonten bener. Ada benernya tadi, kalau sudah memiliki di semua Quran. Saya dulu ketika ngaji Imriti, itu dulu ya paham tapi kayak pahamnya umumnya orang. Yang disebut Fa'us Ribat makna domiris. Ketika Bismillah itu ditandai dengan titik, niku kiai-kiai sak Indonesia termasuk sak dunia, nak gawe domir saan niku ngangge apa? Titik. Titik niku maknane domir napa? Jadi ku domir sing marjae teng Allah Subhanahu wa taala. Ini disebut fa'lam annahu la ilaha illallah. Ini disebut fa'usyribat makna domir isani. Wong sing tauhide wis kuat, iku mesti ilinge muk domir sing marjae teng Allah Subhanahu wa taala.
Jadi dari sisi ini memang kelihatan sekali nak kabeh Quran dikumpul teng Fatihah, Fatihah dikumpul teng Bismillah, Bismillah dikumpul teng nuqtah, teng titik sing dianggap titik sangka eksistensi awal wujud. Ini ku wujudnya Allah Subhanahu wa taala. Iku ceritane politik. Tapi nak dari ulama-ulama sing ahli fikih ora iso. Oh, kalau dene Fatihah udah dinduk yang Fatihah ambek Iqra dhisik napa? Iqra. Semantu bantah. Kalau tak cerita ini cerita ulumul Quran. Kalau kadang dirumun ya ke ulama-ulama. Keliru lah ada alasan soalnya masuk akal. Jadi banyak ulama yang meyakini awalul Quran sing nazalan Fatihah. Bukan Iqra. Padahal ulama ini yang populer kan yang pertama turun apa? Iqra 5 ayat. Hanya sampai alamat insan malam apa? Ya, setelah itu ya ayyuhal mudaththir. Alasannya masuk akal. Kanjeng Nabi itu sedurunge bar dituruni Iqra ya ayyuhal mudaththir ora. Ya ayyuhal mudaththir kum fa'anzir wa rabbaka napa? Fakabbir wa tiyabaka fatahhir warru disabajur wala tamnun taksir wa rabbika tasbih. Ada kadang ulama yo sing lugu yo ketok klirune. Ngeten maksudnya lugu. Kiai-kiai sing meyakini pertama turun ku Iqra, kemudian ya ayyuhal mudaththir. Nak manane ya nih? Wa tiyabakalan ing klambi sira, fatahhir mongko sesuci sira. Iku sesuci kon nganggo salat. Paham ya? Sesuci kon nganggo napa? Salat. Padahal salate Nabi mulai dhisik nganti saiki mesti nganggo napa? Fatihah. Nak ono Fatihah wis ono sik. Yo ora nakal kok alasan maksudnya kan yo ora ono panas sih. Kalau kalau nak darah lama gue, ini pinter kenal. Kalau dulu tidak pernah percaya, karena semua hadis sahih mengatakan awal mana jalan itu Iqra, terus semua apa? Betul. Tapi ini dipatahkan oleh sebuah teori. Maknanya wajib bakal matahari di sholat. Padahal para saya sholat buat apa? Nak ngono Fatihah wis sholat sih, paham ya? Untuk alasan. Nak ngono Fatihah wis sholat apa? Lah turune piye umur pokoke ono sik. Pokoke penting ono. Mosok dadi nduk umur wae mbok. Mosok mbok mek anake dhisik napa? Wali kalau tambah seneng sinau, nganti saiki sering tuku kitab iki sing muga seneng kula mek petualangan ulama napa? Sama nopo mateng gampang. Kok repot sinau bareng. Sing kelar tuku ora iso maca. Sing iso maca kadang ya ora iso tuku ora iso maca ku mati. Ora terus kula sing melarat di motor kadang ya melarat ora kelar tuku ya ora iso maca. Aduh sing juga lumayan kok ono sing iso maca. Sing melarat wis ora iso maca. Mana parah. Kula dengan iso maca. Maksudnya normal napa? Kulon bingung. Saya itu dulu sangat yakin, seyakin-yakinnya. Kalau yang pertama turun jadi Iqra ya udah. Tapi semenjak baca beberapa kitab sing gede di ngomongin tambah gede tambah aneh. Oh, nggak kira kalau muni Fatihah. Akhirnya saya ini setengah yakin. Jangan Fatihah. Alasan pula sederhana. Ulama yang mengatakan ayat kedua ya ayyuhal mudaththir ku nak nafsiri wa siyabaka fatah iku li salat klirune dene kadang ngene apa klambi sujeni nggo salat lah padahal itu babagan salat syarat sae maca lah nak Fatihah rong turun nek waca apa kan iku pentingnya ngaji dadi yo ngene senamo tayu piye sekolah itu yang enak, sinau usia pulau sampai sekarang mungkin termasuk anak muda sering khatam aja pulau. Sinau khatam sinau, karena saya meskipun 4 juz itu kan tidak ada problem bacanya tadi kan. Kalau ini mulai tanggal ini kita hadus bin Iman. Kalau tanggal 12 Juni, 20 Juni. 20 Juni kemarin saya sinau kitab sanad kiro asap, sanad, mulai yang sanad. Kiro asing yarjiul amru sampai yurjaul amru sampai rasul kalimat furusul kalimat itu tanggal kemarin itu kemarin tuh khatam berarti hanya berapa hari sinau sanatnya maksudnya ya padahal seruak kenapa sing kira-kira kalau sinau ini rong tahun khatam terus zaman boleh mujud halaman orang roh maknane kok separuh bareng roh maknane orang roh siapul kalame kait mengkait meriang tenan napa sesuai dengan tanpa matangnya tak terang betul iki tenan
Fatihah itu kadung darah kumpul kitab. Induk nopo. Kalau darah induk itu harus lahir dulu. Sudah gitu diperkuat. Pertama Nabi dari Nabi ini tetap dikasih sholat. Jadi itu sholatul laili kali rokaat, sholatul nahar kali rokaat. Dan itu perangkatnya mesti melibat nopo. Sehingga ulama mengatakan semuanya Fatihah itu semuanya dengar. Bukti caranya turun, semuanya dengar. Lalu sampai saat ini ulama nebak Fatihah itu benar sakit. Sama nak delok tenggine tafsir Jalal. Fatihah nazalat marotan di Makkah wa marotan bil Madinah. Orang ulama sing ngono ya rada bingung mesti ngene. Marotan maksudnya separuh muka. Separuh ning Madinah. Saking bingung ya bingung tenan piye. Tapi itu dibagi loro terus tengah. Lu ulama bingung tenan semeneh ngono ulama bingung tenan. Orang-orang ayat Allah apa? Mau aneh-aneh, bingung sengaja ngajak uang luar itu. Kalau nak ulama lah macam kita telah, tapi nak kita bingung sebenarnya tertarik bro. Mendingan sing maroten, yang Mekah tahu diturunno sempurna, dibaleni nih apa? Medina, jadi rumah ya, habis parunan baru. Misalnya dia maksudnya separuh itu orang kok terus tembus tengah papat sih. Wah itu lama bingung, tadi sebetulnya ada sebenarnya. Ketorong potongan pendapat jarak sampai asal ngomong kan tetap ngomong. Nah, terus kemudian karena Fatihah itu begitu sakral, disebut khusus Sapa Minal Masani, terus banyak amalan-amalan tentang Fatihah. Termasuk pulau sering lampai sanad pulau sangin bapak sangin Hamid Pasuruan pulau nggak janji sering mau Fatihah 100 kali. Itu karena di hadis-hadis doa meskipun doa itu banyak fadilahnya bahwa Fatihah. Bahkan kalau mau coba ini tabloid tukul arwana ya. Nanti sudah ngono itu baru kayak sering mau coba Fatihah. Itu loh jujur. Nanti artis melete gaya-gaya sering mengidentikan atau mengsanatkan game. Ini faktor motor apa? Nah nanti diwawancara mau. Santri merasa ini ngalim. Fatihah kan pasar. Nah itu kan spesifik. Jadi pasar artinya keramat Fatihah itu benar betul. Angen-angen pasaran tahu keramat apa? Jadi kadang penyakitnya santri itu semakin aneh semakin tertarik. Karena Fatihah pun pasar. Enak fisik kan mulai dijenengan jauh-jauh semua kan tambah menarik tambah apa? Pulau itu bukan sependapat. Pulau meskipun pondok salah mulai dia ngaji enak urusan itu bukan. Jadi misalnya saya baca Fatihah 100 kali ya fisik itu sekali. Ya satu banding 1000. Ya 1000 kali banding nopo. Jangan kebalik karena nuruti aneh. Ini penyakit desa. Ini harus tobat. Jangan karena ijazah sampean khusus. Biasanya santri itu bangga ini ijazah khusus orang beruang duwe cara ilmu hadis ini syah barang sing ora umum. Orang umum itu tidak baik. Kualitas hadis yang baik itu yang mutawatir, sing populer. Nah pondok lucu, orang beruang itu ijazah mau aku tok berarti kebodohan gue tok. Jadi sebetulnya khusus itu dalam ilmu Quran, ilmu hadis tidak punya kelebihan. Karena syarat diakui harus mutawa. Jadi baik yang umum saja kalau dalam masalah gitu. Buktinya pengalim-alim tapi sekolah orang tahu jadi korban untuk ijazah khusus. Kak wani sih ijazah itu. Saat aku yang khusus mau ngerugu mau pada sering ijazah apa? Kebodoh. Jadi kalau dalam ilmu hadis, meskipun sahih kalau tidak mutawatir itu disebut hadis ahadi, hadis ijazah. Itu untuk menjadi hujjah itu diperdebatkan ulama. Rata-rata ulama mengatakan jangan dulu, kecuali ada adil, ada pengumuman. Jadi kalau untuk ilmu itu baik yang mutawatir, yang khusus jangan dulu. Karena rawan salah, khusus itu rawan apa? Paham ya? Jadi kalau masalah ilmu baik yang mutawatir atau yang sudah populer. Pun belum balik-balik yang Fatihah. Terus Kanjeng Nabi suatu saat itu tindakan saking luar masjid ini yang sangat Fatihah. Ada seseorang yang sholatnya karek, tapi Nabi ini menjadi jadiannya di seni. Wong yang melanggar aturan malah dikandang. Cuma kok kena metu ke masjid tak ijazah. Ibu aku duwe surat, sing orang nggak Nabi tiga makhluk tak. Tapi orang khusus kalau gue mau.
lam yukta nabiyun qabli. Bareng pada jamaah diangin itu barengan nabi kita tenangan badhe kundur dalem nabi pinggir masjid. Bareng badhe kundur dekat. Ya Rasulullah, katanya jenengan nak badhe jamaah kalau tidak ijazah. Oh iya sama nabi dijadiin Fatihah. Semenjak itu terus Fatihah menjadi begitu populer. Dan apalagi mazhab kita kayak mazhab Syafi'i itu mewajibkan Fatihah fi kulli rakaatin. Sehingga mazhab Syafi'i lah yang bisa menopang mazhab kalau Fatihah itu ada sebelum Iqra dan sebelum ya ayyuhal nabi. Itu beda dengan mazhab Hanafi. Dari awal Imam Abu Hanifah itu tidak mewajibkan Fatihah. Pokoknya sholat itu yang penting maca Quran. Alasannya Abu Hanifah, awal sholat sebelum sholat yang kayak begini itu yang penting maca Quran. Itu faqra'u ma tayassara minal. Kalau gitu tidak harus Fatihah, tidak harus apa. Nah tapi mazhab Abu Hanifah yo bingung no. Nak sakwise Iqra sakwise mudaththir wong kon salat, sementara bentuke ra Fatihah lha apa malah kawan malah bingung to. Nah, artinya gini tuh. Kan tadi wasiat bakal tohir nak kowe salat pakaian sing suci. Salat mesti melibatkan Fatihah. Dalam logika Syafi'i kan itu Fatihah. Kalau dalam logika Abu Hanifah yang penting Quran, berarti yang tidak Iqra yang tidak mudaththir. Malah kebingungan begitu boleh malah apa? Mulanya cara gue satu mazhab Syafi'i lah daripada golek surat dia yang ora ketemu. Pokoknya pakai alat yang penting apa? Ketemu. Apalagi istilah-istilah di Fatihah redaksinya pakai fi'il madhi. Mat, kowe ku tahu tak kei Fatihah, wis tak kei walakot atena. Kowe wis tak kei, wis tahu dhewe. Wis kan? Nah, otot Fatihah lu sono di sini. Pangeran ngumumno ning Quran ngumumno wise, ora turu nek tapi wis. Jadi mulane ulama sing pinter-pinter ra ora asal usul ada bidune Fatihah ngono nek iki ora ora. Jadi surat populer tapi ora ana sebab usul. Ngerti-ngerti ana cerita, mak kowe wis tak kei Fatihah. Mulane iki penuh misteri. Jadi barang nak dadi bintang penuh apa? Wani jane iki ora kowe tuh kok sino ada usul, asbab usul Fatihah ya kan tahu bro. Itu tenang kan? Orang itu bujuk kalau keterangan, wih, kenapa? Wih, ya Allah, jadi dikait, no. Paham ya? Sampai rasa bola-bola, soal yang tinggal sholat, rasa bola-bola, bola ini rara. Kena usah, kalau ngerti diwocah-wocah. Nah, kalau sudah disukai, kalau kernet, sering irisan Fatihah, jadi no. Kayak gue tiru, nak keduman, no. Ya memang begitu. Farasan itu mujarab betul. Bahkan saya Muhammad Alawi itu ngarang di Abu Abil Faras. Itu majiannya surat Quran paling diulang-ulang gitu apa? Fatihah. Bahkan saya itu punya sanad doa khusus Fatihah. Memang luar biasa betul. Nanti saat ini jadi amalan. Tapi gini, malah aneh santri itu kadang tidak bangga ngamal Fatihah mergo pasaran. Itu itu ngamal apa? Jadi bulan atau cocok. Ya oke lah, amalkan, tapi frekuensinya jangan melebihi Fatihah. Fatihah ini pola ta'ala, kok bisa ini pola manusia, pokoknya sadar, kenapa? Pola apa-apa itu kalau Imam Syafi'i itu kuat tenang. Jadi ada seorang ulama, beliau cerita, nak begitu, aku wong alim, aku wong di duit, wong suka. Ada kiai yang busuk nanti. Ngalim kok ngaku-ngaku, itu rahasia. Terus dia bantah, mengalim nek mati pengiran tak kada-kada nopo. Terus sing alim sing kusuk, ya ora pati alim sing kusuk. Ada wong kusuk ora pati alim. Iku bantah. Ngono iku malah riya. Buat tersinggung sing alim mlete tersinggung. Aku iki kawulane pengiran ra kawula. Mung kala ta'ala wa amma bi nikmati rabbil hadis wa antaqul talatu hadis. Pengiran sing ngongkon aku fahadis wa antaqul talatu hadis. Meneng mriyang. Aku ngene iki ngikutin perintah pangeran nak duwe nek apa hadis kon nyritakno wong kuwe malah ngajar ora Tuhan ajaran kok nentang ajarane pangeran langsung meriang akhirnya yang kusuk ibu-ibu melok katut sing ora kusuk ya tapi ra pantes wis kadung ra tau ngene ngene kata dijaga lho Gus anak mletet tepah ya aku mletet kok hukum yo ora ilmu nek mletet butuh napa aku sombong kaya aku ora tak kobal Allah minal minum tak kobal. Nah, ya
Pangeran kan cerita ngendikan wa amal bi nikmati rabbika kena dikai nikmat pangeran cerita Allah. Dan nikmat tertinggi tentu Jadi ulama sebagian seneng cerita. Alhamdulillah aku paham iki, aku ngerti. Alhamdulillah aku diduwe, alhamdulillah aku dibojo itu normal. Ya alhamdulillah aku dia anak sampai telang kok menwakal alhamdulillah yo napa. Orang jangan cerita nikmat mari riya, mari sirik, semarai macam-macam. Ya tetap cerita. Ora iki kaulane pangeran ora kaulah. Pangeran ngomong aku nanti nikmat sendiri. Tapi untuk mari riya tuang. Itu yang Allah Ta'ala wa amma bi nikmati rabbika wa anta qulta la tuqat. Wah, mati dianggap nentang ajaran di sini. Pangeran. Nah, ini saya itu. Aku mulai tahu tak ilmu sampai sopan berangkat kok ngawur. Jadi itu dosa. Sopan apa? Buat ini kalau masalah ini fanatik. Ayo jajal parak-parakan. Ayo tes sebenarnya ketemu pangeran. Bener sing syukur kok bener sing ngoten niku. Terus yang kedua Imam Syafi'i. Imam Syafi'i itu suatu saat dia berfatwa. Terus di tengah-tengah fatwa itu beliau qala Rasulullah SAW. Ketika beliau mengungkapkan qala Rasulullah dibantah kalian setengah murid ini. Ya Abdillah, waqad qala Tawus kada wa kada. Tapi fatwanya jenengan benten sampai fatwanya Imam Sinten. Toh, Imam Syafi'i marah. Kultu qala Rasulullah wa anta qulta qala Tawus. Aku wis muni qala Rasulullah malah bantah qala napa? Gak terima. Wis ngene qala Rasulullah katane TV dibantah qala napa? Nanti kalau nanti tanggal Gus, jangan lupa diwarang ngaji-ngaji apa? Jangan kamu ngaji kolam ta'ala, bukan ngaji misore mau. Coba biasa ngaji Quran, biasa kolam apa? Bonpok, apa? Bon ini pensamaan kertas. Jadi sebetulnya tradisi-tradisi tawadhu yang berlebihan itu salah. Orang nggak boleh mengatakan tidak tahu. Masa sak goblok-goblok itu orang ngerti nak Allah itu kuasa. Bahasane ngerti itu ngerti aklamu. Nah di sing nopal jenenge alim. Masa pun roh nak Allah itu zat sing Rahman ning kuwi kan yo nemen. Makanya dalam semua cerita Nabi itu mesti ditutup aklamu. Falamma tabayyana lahu qala a'lamu anna Allaha ala kulli syai'in. Iya aku ngerti tenan Allah ala kulli syai'in. Minimal sampai merasa ngerti nah Allah itu ada, Allah itu Rahman, Allah itu Latif, Allah itu baik-baik saja. Sebab itu dalam doa Hafizun Nabawiyah ini sekaligus pulau didorong salahnya. Doa Hafizun Nabawiyah yang diajarkan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dan itu untuk umum, termasuk sing goblok, sing awam. Ini ada kata-katanya. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta alaika tawakkaltu wa anta rabbul arsyil Masya Allah kana wa malam yasa lam yakun wala haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Terusane napa? A'lam. Napa? A'lam. A'lamu ngerti sapa ingsun napa ala kulli syai'in. Coba kalau kata saya merasa tahu, saya tahu ditawadukno kabeh. Mbah aku mboro. Ngono ku yo pas-pasan. Juga kalau ngertos napa boten cari pangeran. Aku kuasa ta ora? Lu kok Gusti ilmu kula cekak. Mau kekuatane pengiran-pengiran. Mboten nek sing kepen sopan terus monggo, tapi awak kok sikile tanggung dhewe. Dadi monggo mawon terus nama. Cuma tapi tak marai ilmune. Untuk hal-hal sing dengan asumsi wong paling bodho roh kaya kekuatane Allah kados ini sifat-sifatnya Allah itu wong ra oleh muni ora kudu yakin nih a'lamu anna Allaha ala kulli syai'in qadir wa anna Allaha qad ahata bi kulli syai'in ini sing dene Quran iki qala a'lamu anna Allaha ala kulli syai'in dan itu termasuk Fatihah karena Fatihah itu wajib kok ngerteni wajib diwaca teng salat minimal sampean merasa tahu. Nah, alhamdulillahirabbil alamin. Sampean juga harus tahu Ar-Rahmanir. Sampean juga harus tahu Maliki Yaumiddin. Itu harus tahu. Sampean enggak boleh mengatakan tidak. Kalau Allah cerita hadis tawadhu, wong iku sak pinter-pintere wong kudu tawadhu. Mergo ilmune manungsa dibanding ilmune Allah Taala iku kaya sak jam, ya dibanding Allah. Hadis iki cerita dibanding padha manungsane kok nahnu rijal wa hum napa? Kaya wong lanang apa wong napa?
Anak iso ya kudu nopo. Mulai Imam Syafi'i ketika ditakoi, Anda ini muridnya Imam Malik dan Anda junior, kenapa Anda beristihad? Jadi Imam Syafi'i tenang. Ya, Bung Rijal, warnanya ini nopo. Kono juga lanang, kono bisa istihad, dia bisa istihad. Tapi yang pada alimnya, kita nanti pada nopo. Mau nambahkan menemui kakak, nopo. Ya minimal tentang istihad, gak mau baca. Gupro ngerti. Paling gak kalau ngerti, aku paham. Gak apa-apa. Yang penting kata kuncinya meninggal. Ya minimal kalau ngerti udah alim jenengan, tapi kalau terus dia pendapat, tapi kalau ngerti alim nopo jenengan, tapi kan kudu tetap meninggal. Akan bahaya nak kowe ra ngerti, nak kowe bodoh malah repot. Luwih Pak. Nanti bodone ora kok, nanti kowe ra ngerti nak kowe bodoh. Iku akan lebih nopo? Bon, saniki balik Pak. Sebab niku masuk akal sekali kalau tinggalani Fatihah itu pertama kali Quran. Mergo semua istilah Allah tenggene Fatihah, mas kowe iku wis tak kei Fatihah. Wis ngono ya. Mulane ngantos sampean kene kok asbab nuzul Fatihah itu misteri. Turune kapan ya napa iki? Ngerti Nabi tiap salat mau napa? Fatihah. Dari segi ini kayaknya masuk akal kaul sing darani awwalu ma nazala min al-Qur'an niku napa? Ya ora usah kok ngene iki dibantah wong akeh atau nerangno malah rupa. Pokoke sampean terus cerita. Nah, Fatihah niku awwalu ma tapi ngerti, jadi kesempatan itu ngerti wong alim, nggak suka kamar. Nah, jadi kamar, itu sama ngerti, wong apa? Nah, wong itu takut, lanjutan kok ngerti. Nah, takut ya wong, tapi kok janggal kelakuan wong bodoh, ngerti kelakuan wong. Kalau nak ada wong alim tenan terus perhatian. Minimal gak janggal, yuk kalau tahu mau kan enak. Meskipun keluar pendapat nanti nopo, kan keren tuh nonton kan. Merokok toko-toko jual kok. Janggal ya coba bantah. Janggal kenapa? Mundur balik-balik. Nuktotin wujud ini penting kalau terangkan. Kenapa orang-orang fikih menentang cara mengumpulkan gitu? Karena orang-orang fikih itu tentu keberatan. Saat teknik-teknik detail tentang sholat, tentang zakat, tentang faraid, itu kan jelas tidak terwakili dalam nopo Fatihah. Apalagi bagian-bagian faraid. Ono surus, ono macam-macam sudus, ono nisbun, ono mubayana, apa-apa, ruwet-ruwet itu tentu tidak terjelaskan nomor di apalagi masalah ahkam sing kados haram kewan ini, kewan itu tentu tidak terjelaskan nomor teng. Makanya orang-orang fikih cenderung maknanya umul kitab itu ya Allah mahfud. Quran yang dinolong. Jadi wa inda umul kitab itu kalau orang-orang fikih rata-rata menafsirkan yang kuwa umaya sebuah sebut umul kitab pokoknya fungsi umul kitab itu ada loh. Ya berdua beradu masjid filosofi kumpul ngoten iki. Wis walang masalah ngoten iki memang ulama itu kan ciri utama ulama itu gini ya. Ini kalau terang. Hukum fikih yang tidak konsisten dalam semua zaman itu bagian dari dinamika nubuwah. Ini rumah bersama ngertos fikih. Jadi misalnya gini, dulu ketika era Nabi Musa, itu ada aturan makanan ini halal haram. Di Nabi Muhammad yang dulu halal kadang jadi haram, yang haram jadi nopo. Kalau antar Nabi syariat masalah makanan beda, itu menunjukkan bahwa Allah ya kalau nopo wayak umumai. Kalau begitu ujung-ujungnya juga tauhid. Justru dengan perubahan hukum-hukum furu'iyah teng fikih, niku nunjukno Allah di otoritas, iso ngalalo, iso ngaramno, juga iso merubah. Nah ngono ya hukum fikih balik teng tauhid. Lan ing rumono iki seneng fikih, ben kulino mengkaji fikih. Misalnya nyata ini contoh nyata. Dan ini benda-benda mahabbah jenengan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Ini hukum detail. Syarat saya nikah itu ada wali, ada dua saksi. Dan syarat wali Islam dua saksi di nomor. Jika tidak memenuhi syarat ini, maka nikahnya dihukumi batal.
Bon, sawangannya pakai ini clear, normal-normal saja, ini normal-normal. Tapi nikah itu sampai darani nikah, itu artinya nak hubungan intim, orang darani ini, paham ya? Ini rumah tenang. Tapi hukum ini juga sebetulnya tidak valid. Tidak validnya kalau sudah punya pembanding. Sudah punya apa? Nyata pembanding. Orang yang suami istri zaman jahiliyah, zaman Nabi dereng Islam, ya, zaman Nabi dereng Islam. Suatu saat zaman Nabi Cek Sugeng, wongi masuk Islam sitok. Niku ing kotokan nikah. Nikahe dianggep putus. Lho wong kawine ora ditetangno sah ta ora sah, kok ujug-ujug diputusno ing kotokan. Berarti nak ngono nikah zaman jahiliyah dianggep sah. Buktine nak sing sitok masuk Islam langsung diputus. Tapi kok nak disusul suami istri salah sitoke katut masuk Islam, istilahnya zaman nikah. Padahal nikah zaman jahiliyah ya ora nganggo syarat apa Islam. Niki kok apa iki. Sebab niku babae Kanjeng Nabi disebut ora tau zina. Malah nek berjanji ning Pak tarakus sifa apalam yusibhum aruhum min adami wa ila abihi wa ummihi. Saratun saron nurun nubuwati di asari hururihimul dariya wa badara badru fi jabini abdi jadi Abdul Muttalibi bablihi napa abdi bahbae Kanjeng Nabi ku kabeh dihukumi tarafus sifat ngene iku ninggal dina ninggal perselingkuhan bahbae kabeh nglakoni ne padahal nak syarat sae ku Islam bahbae iki urung ana agama Islam disebut agama paham. Lah nek ngono syarat sae nikah dua seksi waline kudu Islam. Iku syarat nikah ning kondisi tertentu. Sae nikah zaman jahiliyah ngono iku yo ning kondisi tertentu. Paham iki memang. Lah nek ngono hukum fikih piye yo ora tolit, maksudnya ora tolit iki ngoten niku puterane kok niku. Paham iki maksudnya. Lah iku sing disebut ujung-ujunge hukum fikih ya lillahi taala. Kabeh keputusane Allah Subhanahu tangan ra iso protes. Nggih wae. Nak syarat sae nikah iku kudu wali kudu syahid. Kudune nikah-nikah sing tanpa wali tanpa syahid dengan keadaan tidak Islam jenenge ora nikah. Tapi nyatane engko nak sing salah siji Islam disebut ing kotokan nikah. Nah sing kita nutupi Islam disebut daman. Ini monggo sing seneng-seneng fikih monggo dikaji meneh. Biar sampean punya sakral. Lalu kalau nanti moco karangan itu, sing karangan itu dokter figur nikah. Jadi orang dokter mau disertasi ini tentang figur. Jadi gue ini penggawean gue nikah semua aneh. Ujungnya wabah besar, gue dokter mesum gue wabah besar. Iya kabel. Nah si seperti kan terkenalnya dokter figur zakat. Zakat kan isi apek ngekit wong larat. Dia orang dokter figur nikah. Juga sejarah dokter tetap figur selingkuh bayar. Wah, contohnya nikah aneh-aneh. Termasuk yang kasus tadi. Lah nang ngono masalah fikih yang variatif tadi, nang ngono otoritasnya tenggene Allah Subhanahu balik yang tahu. Ini disebut wa inna syayatina la yuquna ila awliyaihim bijadilukum wa in ata'tumuhum innakum la musyrikun. Cara hukum fikih pitik utawi wedhus niku supaya halal kudu disembel. Disembelih itu kudu kotul wadijen, sing hukum ini kudu keketok nopo jenenge gorong-gorong kudu nopo. Niku umpama fikih nganggo akal. Iku mestinya sing haram. Mane Kanjeng Nabi nanti terjebak, Mas. Wedhus iku nak mati, iku sing mateni sapa Mas? Kanjeng Nabi yang lu, ya apa? Agamamu aneh. Sing dipateni Allah langsung haram. Sing disembelih lewat tangan-tangan manusia malah doyo regani pangeran manusia. Wah, sampai ada di ayat ini wa inna syayatina la yuquna ila awliyaihim liyujadilukum. Setan itu selalu membisikkan ning gone para kekasih setan iki wong kafir supaya iso debat Kanjeng. Iku tidak tahu apa anti debat.
Lha Mas, gue pangeran diregani. Kudune sing dipateni Allah langsung luwih hak. Kanjeng Nabi sempat meriang. Iki tunjukno bahwa hukum fikih kersane pangeran. Mergo umpama ora nganggo hukume pangeran, mestine sing mati langsung luwih hak. Mergo tentuan Allah langsung. Dulu nanti dekat begitu dulu wa inna sayatina layu hula ila awliya ibn wa in ata'atumuhum innakum lamsyir. Kami kita di pulau masuk tawanan mubang-mubang itu pulau di kepentingan. Benar-benar ngerti nak hukum fikih. Iku raiso tercerabut saka hukumnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mergo mau tercerabut dirupet. Nggih, tercerabut gitu dene napa? Karena banyak hukum fikih itu sing aneh. Itu tetep aneh to, kadang cara etika niku aneh. Tapi semua niku dadi hukum dasar fikih wis ya aneh, tapi kok kersane pangeran aneh-aneh wis kudu kok apa. Nggih, aneh-aneh kudu napa? Sampeyan. Kalau punya banyak contoh masalah haji, masalah umroh, masalah sholat. Sing cara lazim itu rasa malah darani sah. Sing darani sah malah ora apa? Ora. Jadi bonusku terus percaya juga pengira. Misalnya masalah najis nak darani makruh. Sekali kena gedhe sithik makruh. Sekali go umbah malah najis. Jadi sing wis divonis makruh. Kok go umbah malah dadi napa? Tapi nak nisana akeh malah apa-apa. Jadi amatir bawa. Jadi najis sithik iku kon buah. Tapi nek sakit malah apa-apa. Mergo amatir bawa. Jadi misalnya ana telek manuk ning musala atau ning masjid sithik kon ngresiki najis. Nak wakeh nisan malah apa-apa. 5 sakotin istirahat mergo ini mata hukum fikih. Jadi nak sidik pokok, nak pirang-pirang malah nopo. Ini kok itu fikih macam apa? Alam lu tidak doko, itasau, tidak nopo. Doko. Jadi nak longgar dicilik no, nak cilik nopo. Cilik. Nanti orang ngakal di orang nak apa sholat was-was. Jangan-jangan uyoe cek ning gone nopo sarong iki wong sing beser-beser. Ambek wong kok ngakali, pokoke nak bar nguyo kok nyirati banyu sing akeh ning sarong. Sing telat-telat itu minangka siratane. Jadi pengerane beda akali. Asal wonge jelas-jelas be. Nak mamang kowe wonten, telu be papat. Terus kono muni telu, padahal makmu bengok-bengok papat. Sebenarnya ngotot, kayaknya dua kayak semoga dicoro-coro sih ngotot nih. Makanya Abu Hanifah, itu uang paling balik loh. Masalah konsensus fikih, Abu Hanifah paling ratau percaya. Dina ono uang diutang, penggaweannya marung. Itu Imam Syafi'i itu dikurung, di penjara. Benura penggaweannya marung. Kalau utangnya radi sahur, ame nyati wae dari Imam Syafi'i di penjara. Pokoknya uang kok masyur aleh, jadi masyur nopo. Cara Abu Hanifah orang. Nah, di penjara malah ada nyaur. Ya dibayar mau apa? Tapi nak dibayar jajan terus nanti kan utangnya. Tapi nak di penjara ya malah naik sor. Namun bata-bata ora berber. Penggemar Abu Hanifah itu Abu Hanifah menusuk di penjara. Itu malah naik nyaur orang kreatif. Tapi penggemar Syafi'i itu nak dibayar kreatif jangan marah ayo boh kudu dimaksud aleh. Lalu terus piye iki ora dadi penengah iki. Padha ora ana kan semua mati tadi. Sitok muni maksud aleh. Sitok muni Mandi tadi. Mulai Musa saya cerita apa ibu bingung nek dukun Musa senior ya. Abu Hanifah apa? Senior. Yang pun ngoten. Jadi banyak hukum-hukum fikih sekan tetuane ngoten. Nane kula sering debat masalah fikih ngoten. Nanti yang sarungan isore udel. Nggih. Sarungan isore udel terus kalau bina salat ora usah nganggo kaos dalam. Iku nak teng daerah kula sing fikih fanatik jaga rasa. Kau bayangno udel iku ra ketok, iku juga bayangno nak diinceng kok mriki napa mriki sono. Napa gulun pandi. Selagi ini diinceng kira-kira ketok. Niku dianggap napa? Dianggap. Kok aurat iku maknane ora ketok kok kiri kanan samping termasuk kodu. Wah, makanya wong kuno-kuno itu kan gak di kaos dalam, nak sarungan nanti dodol itu sirine itu. Yang kuno yang selalu itu sarungan tak dulu yang tidak apa. Kok asumsi ini tetap bincang kau dulu.
Apa kayak lucu? Wala yadurru an-nazar minal asfal atau misor didelok ketok ora kok. Jadi maksudnya nak adopsi ketok kok misor iku napa? Ora batal. Tapi tidak kodur. Nah, ini kasus kulon pun kira untuk modern tetap gawe kaos dalam. Begawe nyatati sarungan dhuwur kok kaya wong napa. Tapi kalau hingga detik ini itu tidak yakin nak batal. Cuma ya yakin kalau dibenahi. Tapi tidak yakin kalau napa. So asumsi orang kok diinceng orangnya. Ngomong kulon fanatik. Masalah ini kita udah nggak sing fanatik. Kan itu wes ing kita ubi. Yuk bisa selalu diangkat. Pokoknya juga jadi ditambah ini apa? Apa? Angger ijek tawar ijek apa? Oh, iya, bosok seru-seru. Jadi aku pakai, kalau tadi apa? Pakai, itu diturutin gue. Misal karuan perdebatan-perdebatannya gue seru-seru teman. Ini kalau di tahun ini kan para Ramadan pun sampai cocok-cocok ke rumah orang sing sering tak tahu bener oke. Wong kula lu sering sinau majmu. Kita paling gede teng peke jadi kita nopo? Iku 20 jilid. Terus sampean ora raine tok semeriang, ora raine. Komene maca, ngomongane napa? Sampai ngaji Fathul Mu'in ini yang gede foto kula. Itu wayah rumu saum yaumi syakki. Jadi nak dino syak niku ora oleh dipasang. Misalnya nanti puasa di benar Senin. Ahadnya disebut Yaumus Syak. Karena pangeran yo senane ge tebak-tebakan. Umar nazilul qamar muwalikur. Sing sitok nggo misteri istima. Jadi nak tepaan siga istima ya ra sida 30. Nak tepaan wis yo mung sida sama li. Pokoke 30 dina istitar yaumen itu jadi misteri. Walhasil pangeran ge tebak-tebakan sedina. Paham ya tanggal komari. Nah ketika yang musaki haram dipasani. Alasannya yang musaki pokoknya haram. Jadi sebagian sahabat dan yo ramalan kudu dipasani. Aku atuk dihitung makani Ramadan. Sini bang jangan-jangan sudah termasuk Ramadan. Aku ora kok. Ulama di sini saya waliah orang. Nak pancen Kanjeng Nabi ku nglarang. Atau aku ora poso, wis poso lesuwen, jebule jek haram mergo larangane Kanjeng Nabi. Cocok wis ora kaya rugen barang cocok milih sing ra poso. Mulane khilaf teng masalah bodho ora iso dianggap enteng. Kanjeng Nabi ku pancen hukum Islam yo ora sing ruwet. Si A kiai misalnya si A darani Senin bodho, sing sitok darani jek iku pilihane ekstrem kabeh. Kowe nak poso ku yo haram. Wong bodho-bodho kok. Ora iso sampe napian, kurang sitok wae tak poso. Wong trimo poso sedhi. Lho iku nak pancen termasuk bodho tenan, hukume poso napa? Nah kula ya alun niku daripada kena haram. Lan kula termasuk kiai NU, mbok Kiai Muhammadiyah yo ora kok wong alim. Sing jelas wong ora bodho kalau ngarep kok kudu dibatasi. Kok gak kok bodho. Lah nak bodho tenan kula poso haram. Ya daripada resiko foto atau resiko rokok, betul. Apa pun itu kau umum lah, kau benar, umum saya resikonya kan. Betul resikonya kan gitu. Kalau itu termasuk bodoh, foto haram nombor. Kalau termasuk foto, bodoh, haram. Kan potensinya sama kan? Dalam potensi yang sama, tentu kita kan oportunis kan. Milih apa? Milih apa? Itu tenggene majmuk diterang. Memang masalah poso yang musyaki dan poso akhir bulan Ramadan itu menjadi polemik ulama. Kalau ulama sing zaman sahabat ya milih poso. Alasannya jangan-jangan termasuk Ramadan. Ya aku asumu Ramadan. Saya kita milih bodoh. Jangan-jangan wis bodoh malah haram. Ada lagi nih suruh jadi agama sing gampang-gampang. Jadi pokoknya harus polemik, ya bodoh-bodoh masuk nopo. Sing kita, ini karena tidak ada pilihan kayak dalam konteks poso bukan ada nopo pilihan. Begitu juga masalah mamang-mamang teng sholat teng macam-macam ada nopo pilihan.
Mulai sampean tak cerita ini masalah tawaful haid. Uang sing haid urung ing kita. Niku nak wayahe tawaf ifadah niki rumono nggih. Sing wayahe tawaf napa? Ifadah niku ra tawaf rukun. Niku nak misale rung ing kita, nak ngenteni dene suci misale klotere wis berangkat. Niku ya ada dua ekstrim. Kalau memaksakan tawaf, dia akan menabrak hukum tawaf wong haid itu haram, apalagi takut diberatikan. Tapi kalau dia tidak tawaf dan sampai ingkitok sangka tawaf nanti dene lunga, meninggalkan rukun juga sesuatu yang ekstrim. Meninggalkan rukun sesuatu yang ekstrim. Tawaf ngawur dalam keadaan haid sesuatu sing napa? Ekstrim. Itu sekarang kayak Sayyid Muhammad Biambak termasuk fatwanya ulama-ulama seluruh dunia. Niku disiasati. Awal mula wong haid niku ora oleh tawaf itu masuk patat talwis, masuk patat. Saya ini misalnya software wis puncem. Niku kalau ngenteni waktu terakhir al-yaksu. Terakhir nomor al-yaksu. Misalnya ngeten. Kalau dia senang haid, terus kloternya itu berangkat Rebo misalnya. Dia itu boleh memaksakan tawaf. Ngenteni dina Rebo sebelum berangkatnya nomor kloter. Jadi ngenteni waktu sing dene putus asa sanga napa? Haid. Mereka naik waktu naik mepet dianggap dulu. Dene ra oleh tawaf mulai dina Senin. Mereka ana kemungkinan kok suci dina Selasa. Niku dikiasno kalian masalah Jumat. Misalnya kula jam 11 tesih loro. Jam 12 seprapat isih loro. Niku ora oleh salat zuhur. Kudu ngenteni putus asa. Ngenteni ternyata salat Jumatan wis salam. Niku ora oleh salat zuhur. Karena kalau salat Jumat yang selesai kan masih ada harapan setiap saat aku mampu sholat apa? Jumat. Jadi pokoknya orang ngakali pengiran ngoten niku kon ngenteni putus asa. Jadi diakali pokoknya butuh itu. Nah ditakoki pengiran doken pun mepet Gusti. Wae iku butuh itu. Mun apa? Padha tali silbol nggih ngoten. Nek tak ana kipas sing biasa bisa ngaji fikih. Tali silbol nggih ngoten. Men beser ora iso leren-leren. Iku nak sholat waktu ora oleh. Jam 2 ora oleh. Dari dhuwur jam 2. Mbok setengah telu lagi sholat. Senajan itu tetap beda. Alasannya pun meh. Mbok alasannya dipotong. Ibu pakai, maksudnya kalau itu jadi kenapa? Oke. Ya tentu karena ini keputusan ngakali, pokoknya mulai mepet, boleh mepet. Akhirnya sing mentah. Lah kiai modern saat ini mau sinau detail-detail ngoten. Dasar koalisi ya kedokteran. Penak saiki. Semua yang berwong wedok. Haji, kalau mau tahu sing kira-kira pas proses haji bebas, gak fakir-fakir yang diakali suci terus. Yang repot yang alim-alim itu 10 orang kalau tahu itu kan boleh hukumi. Mulai dari wong alim mau jangan loro. Ngoten wis mutus nama terus bojone juntali pel, klotere kabeh wis muntali pel. Ambek jamaah juntali, ibu kok takok, hukumnya piye Gus ngoten. Muntah nipil tidak ada noket ke ala. Lalu orang dia takut benar. Lu nggak tahu kelakuan ini nggak dilakoni cek nabi nopo. Berikutnya reso bayang, pulau itu reso bayang nabi. Nah alami terus doket wajah tawaf tawai hukum tiba ditakut itu lu kemana? Kasih terus seneng terus duit tadi. Mereka perbuatan ditakutin nopo. Aja ada sebang nanti. Kalau ilmu pas-pasan naik minta koi. Pak Yai kulo kait waya toa asal boten. Pak Yai kulo kait waya sahi asal. Pak sumpah. Daripada sumpah pastikan saat proses haji tidak. Dan itu solusinya. Dan alhamdulillah itu di masyarakat konsensus. Rasa takbir tak birak, rasa pergi. Kemudian lewat akal diterima. Ya itu ya seneng aja. Itu nak belajar di pasar saya ngerapat kan, soalnya damai. Nanti dari alhamdulillah di Pulau Borneo banyak juga fatwanya ulama-ulama di dunia juga nggak apa-apa. Bahkan ulama akhirnya kalah, trik-trik KPI ya, nggak apa-apa jika mereka diajarkan pil demi ibadah. Akhirnya terpaksa. Wah, ulama itu kalah juga. Ulama lah akhirnya kalah, tukang ngakal-ngakali katanya. Akhirnya mereka bilang nggak apa-apa. Pertama bilang labas, tanah kok, nggak apa-apa. Nggak sesuai sunnah. Oh, mulai mau coba fatwa-fatwa terkini. Ya memang repot, saya tidak bisa bayangkan.
Perempuan itu kalau haji itu kan potensi head, entah 30 juta. Nah, sholat mau enteng, tetap keberatan, rawleh, tetap keberatan, misalnya rawleh tua, rawleh, wah, keberatan. Wah, yuk pinginnya boleh kabeh. Dan itu solusinya tidak. Hadis-hadis tentang Kanjeng Nabi dibantai itu ada Nabi jadi itu. Dulu Nabi ketika Aisyah badhe haid tua ibadah kan pas haid. Tapi karena Nabi itu ketuanya dan terserah Nabi dia kan ngenteni. Ya Aisyah ya senteni tak suci ku, ngenteni 6 dino. Sahabat ya anut saya seneng ae. Ngenteni bareng Kanjeng Nabi. Saya ini tinggal pesawat, rumah. Jadi penak ulama saiki. Apa yang dilakukan Nabi itu kan dulu. Karena tidak ada masalah kloter. Nah, sekarang ada masalah, maka masalahnya beda. Lalu umat Islam lebih jauh Nabi ini. Iya, karena sumber Islam Kanjeng Nabi, ya kita dengan Nabi beda. Lalu Islam lebih jauh apa? Jadi ayo kacau apa? Pokoknya pulau nggak ada yang pakai. Banding sampai ada apa-apa aneh, tapi mungkin mana kalau jarang ngomong pakai perkara ini, aneh-aneh malah karu-karu. Ya tapi kalau tenang, tiang-tiang tinggal dia tenang. Besok nggak kawul ngepel tenang. Tapi sudah tetap tanggal, kalau ada musim haji, musim Ramadan itu tuan berarti hukum. Ya resikonya terkenal ngalim di takok ini. Ya senengnya wong sungkan nonton. Nah, wis ngono-ngono to, nek watu ngalim itu duwe ora untuk bagian dari rutin. Ora potongan, ora potongan. Sing tok sing lempel, mboten lempel terus ngalim apa itu urusan to. Wah, ya terus niku contoh kecil masalah-masalah fakir. Terus biasanipun illatul hukmi itu dicari. Misalnya enggak boleh ke masjid itu takut talwis, takut diberati masjid. Jadi illatul talwis diminimalkan atau dihilangkan lewat software yang canggih. Wis masuk. Ya soalnya rumah. Kalau kita terbantah-bantah dari kiai, itu kiai itu lucu. Padahal kiai itu terkenal ngalim, tapi terpaksa bantah nggak pulau gitu ya. Tetapi itu loh, tawaf itu dimanjilati sholat, masih softekan itu gak nyibah, tapi nak tawaf itu kan kayak sholat, syaratnya kan suci. Dia tetap orang apa? Suci. Padahal podo sholat tawaf, berarti podo suci. Nah, tapi sholat itu pelayan tinggi itu, podo sholat agak oleh apa sholat pelayan. Akhirnya dia ini gue ngakak-ngakak gitu, tangan-tangan bener jenengan. Dia alasannya itu nyontok khutbah. Khutbah itu dari muadzine. Al khutbah kani fiha maqamu rak'ataini minat. Selama ini orang-orang fikih bilang syarat saya khotib kudu suci. Mergo khutbah padha karo besok. Nak salat wajib suci, khutbah wajib suci. Lah salat padha muwon, khotib malah ngumpuli kabeh. Ayo, salat ora oleh omong, khotib malah mlepuk ra barbar. Ayo salat ora oleh omong, khotib tukang. Situ terus, wah, mungkin nek sampean rusak lah, pokoknya temen cerdas. Dadi bang ngene iki, timbang ora didiskusikno gak jelas. Ya namu adine ora ora karepe, pokoke didi-didi ngono ya ngomong dene ora ora karepe, pokoke apalane ngono, al-khutbatan dia maqamur atene minat. Ora ora karepe maksude piye? Pokoke artine iku khutbah ning gone Jumat iku ngenteni 2 rakaat sing ilang ning salat. Mulane disyarat suci, mergo genteni 2 rakaat. Lah iki padha suci ini tapi wong salat wajib padha kula, khotib madhep. Wong salat ora oleh omong khotib mlebu gak bareng. Malah lugu bareng lebar. Soalnya masalah itu gue repot. Mulane kalau setuju model Zaid Muhammad, model ulama-ulama alim-alim saat ini, kasus Habib bin Sumit, terus kasus Habib Salim Azhari. Saya itu selain sinau takrib, fikih, terus beberapa sinau kasus Fathul Mu'in, Majmu. Juga sinau fatwa ulama terkini, termasuk fatwanya Syekh Muhammad. Saya itu punya fatwanya beliau khusus haji. Juga punya fatwanya Habib Zain bin Sumit, Habib Ibrahim Zain bin Sumit. Karena memang ulama-ulama yang alim-alim yang klasik-klasik itu mau tidak mau ya punya tunduk juga sama fenomena zaman. Dan daripada jiran ikhtiar sendiri tidak bisa, mendingan baca. Oh coba wotok, orang paham wotok. Pokok ini, di sini, pokok yang bangun, orang tahu wotok, ini pokok.
Ora iso, ilmu ngoten ora iso. Islam umur suwe rusak tenan. Biasanya ngoten niku zaman Nabi kita beda dengan Nabi. Batan kalah dan itu zaman Nabi kita beda dengan sing duwe Islam wis apa margo bedane. Lucu kan ora ono sing bantah itu padha goblok. Gak beban kita beda dengan beda Imam Syafi'i atau malah beda. Betul. Semuanya aneh-aneh, yang sana itu. Dan gue alhamdulillah, gue nganti sana jadi cek sinau kita sing rong-rong pulau jilid. Ya jadi gak khawatir orang ini, gue artinya meriah. Ya, tapi kan pulau gak sampean, artinya dia bertalakonnya dia damai. Jadi rong pulau jilid. Gak cara prano harokat, ya cara sampean moco, saya mode pedutannya. Farun cek tati matun, buat titi matun, baru bisa sampai tampil tuh. Mau mana itu kadang nggak bingung. Imam Nawawi itu ngarang, kadang juga bingung. Ngomongan harus begini begitu. Sampai sarai yang kritik asin. Bah maksud tembiye. Ke Imam Nawawi di muadzab kola kaza, wafil majmu kola. Nanti takrib dewi kadang nyindir Imam Nawawi. Wan Nawawi kola fit takrib kaza, wafil muadzab kaza. Dalam sitok kadang yang majmu ini, kadang yang muadzab. Lah wong pinter ya pinter ngomong dari malah dari ben tak wong pinter saya ngomong enggak ngerti itu salah. Ya karena itu tadi, memang masalah fikih itu masalah iya, masalah dinamis itu tadi. Potensinya itu sama-sama ada. Apapun bengkongkongnya sampeyan itu potensinya sama-sama ada. Misalnya itu tadi, nak kue Senin iku mantep bodoh, pancen haram poso. Mergo matani dina bodoh ha. Tapi nak kowe yakin iku poso, yo bodoh haram tenan. Wong poso-poso kok bodoh. Tapi pertanyaan cerdasnya ngene, wong goblok iso yakin berdasar apa? Lha iku kan itu. Ciri utama wong bodoh gak iso yakin mek kelakuane dhewe. Mulane kula yakin Gusti cek poso. Sing mung dasar yakin ku apa kowe bodhone gak karu. Mulane kula yo gumun be wong penak mun yakin ora yakin modal apa. Misalnya sing ahli kitab kan yakinnya berdasar bisa. Sing ronggolan langsung ya yakinnya berdasar ruh. Ya, undekne yo ora ahli kitab yo ora ruh. Ya. Jadi yakinnya berdasar apa? Ana berdasar kuotok bekongkong. Lah aku wong alim koyo aku didikte makhluk-makhluk ngene iki terus piye? Kalau sering jujur dari tiang buku, semoga aku mantap nak cedol. Bosok, jadi toh, aku mantap semoga cedol bos. Ya tapi cek nak kau, tapi tak pamuk, aku malah tak pisau itu. Jangan kemula mak gua atur bodoh-bodoh. Tapi ngomongnya yo kan yakin modal apa? Nah ahli hisab kan modal hisab kalau yakin. Jelas istimewa dino akad, wah itu serong derajat setengah. Wong derajat yang kena didelok mulai keluar, nah lu kan mantep. Dari jenis ini ora tak populer, kau mantep kan? Sing apa orang kotor-kotor? Muga-muga sing ngaji iki tobat itu geman kotor nampa ilmu. Lah masalah nikah iki ngoten iki. Persis ngoten. Ulama sing melonggarkan nikah sampai kados Dawud Adun iki pertimbangannya ngoten. Abwab nikah harus dibuka selebar-lebarnya karena taruhannya berat. Nah itu kongkong rawan di mengenai sing ra kena dibuka kan hanya satu bojone wong. Kok repot itu sering khilaf dhewe ra iso. Lan kaya Arab Saudi kasus TKW sing bojone wong, entek oleh ngelah ora iso. Cuma tertolong dari kabare ning Tangerang wis dirandakno niku status janda. Kok wong Arab ngerti nganti status bojone wong dikhilaf pekit paling aneh lah ora iso. Ana rondo dikhilaf pekit aneh-aneh sithik kan iso. Maksudnya diakati nganggo wali raono hakim wali ini bapak raono yang dianggap wali boleh bulat-bulat sikit kan mungkin. Kalau dibandingkan kalau tidak nikah itu mesti zina, itu banyak syarat nikah terus dilonggar, mergo taruhane timbang. Tapi ketika kowe terlalu longgar yo keliru. Ciri utama nikah itu jane mawaddah warahmah. Nabi zaman sugeng ciri utama nikah ulit tanasul, kanggo ngekang-ngekane umat Nabi. Iki gak mau urusan seks, urusan dira. Jadi kue terlalu munggah yang tentang syariat Nabi, ciri utama nikah kepengin golek turunan, padahal itu mau seks tok.
Tapi dia terlalu ngekang kok nak nganti keterusan zina, kok ya diamuk Kanjeng Nabi piye lek kok nganti zina lek dong. Ya pilihannya hanya itu, terlalu dibuka takut etikane hilang, terlalu ditutup kok kebablasan. Masalah-masalah fikih itu selalu begitu. Mulai dari Imam Nawawi, tenggene Majmu', masalah-masalah fikih itu masalah takwa. Nak wong takwa nulis bener itu duwe pilihan dhewe. Nak sing ra bener kentekan dalam ngandani. Perkarane yo ruwet, bena jane ben. Antara bena tafrid wal ifrad, kebablasan rene yo elek, kebablasan rene nggih napa? Enggak punya pilihan. Nggih, mboten gadah napa? Iya. Kalau terlalu dibuka nekah nanti etika nikah hilang. Kalau terlalu ditutup nanti keterusan zina juga bahaya. Begitu juga masalah Ramadan, masalah zakat fitrah. Oh, sering sebut masalah zakat fitrah. Nanti dihitung sebagian kiai sing ahli itu. Iku samut zakat fitrah 2,5 kilo. Nanti ada itu. 2,5 kilo. Aku tahu dihitung. Oh, ratus pasti itu 2,3 kilo. Orang nanti 2 kilo rokok setengah. Dijawab loh. Terus kok hitung senang gitu, saya hitung terus. Ya, tapi mau dihitung mau juga aja uang. Ilmu medit kok terus. Di panjang nyata, nak dihitung tentang ini panjang orang nganti 2 kilo nopo. Iku orang sing ikhtiar tolong nopo. Tapi masalah itu gini, dia sama-sama masalah. Nah, di masalah radikal gini. Ada orang sing delalan duwene iku ra nganti 2,5 kilo, misale 2,3 kilo. Kuwe wis kadung darani zakat fitrah 2,5 kilo. Ra terus hukume ra wajib. Mergo dhekne ora duwe genep 2,5 kilo. Jadi medhit yo ono gunane. Artinya gini ya. Hitungan detail ini penting karena ada kasus misalnya orang hanya punya 2,3. Dengan kamu hitung hanya 2,3, dia tetap wajib zakat fitrah. Sementara kalau kamu bulatkan 2,5, dia tidak wajib karena tidak punya genep 2 nopo. Jadi meditnya ya apa nanti? Nah ini ya pakai atau ini apa? Belum ini cerita hukum. Kalau kamu terlalu patok bangrong 2,5 kilo, nanti menguntungkan orang yang hanya punya 2,3 karena tidak wajib berkode ini 2, tapi nak kue darani 2,3 itu sing sah, yang ngajari wong mer. Oke misalnya, yang ngajari nenek, ya pasti 2,3, tapi ngetoknone 2,5. Ya masa orang oke model ngono. Imam Syafi'i itu sama narang, Imam Syafi'i itu nakal, nah istiadat itu nakal, tapi nakalnya orang alim juga cerdas. Nakalnya orang alim nopo. Imam Syafi'i tak ceritanya. Dia nak istiadat itu kadang urusan jima, sama tak cerita. Imam Syafi'i itu pertama imam yang mengatakan wong poso itu junub gak apa-apa. Jadi dia nak bareng ngeloni bujum, atau sing joko-joko bareng injal itu turu tangi jam itu kok injal itu apa-apa tersah. Wong poso dalam keadaan junub nopo. Ini dari Imam Syafi'i mau perkara jima tok. Imam Syafi'i ditanya Imam Ahmad bin Hanbal, apa alasan Anda ya Imam? Ya Abdillah. Itu dari ukhillalakum lailatas syamir rafatu ila nisai. Uangmu nak bengi, iku oleh ngeloni bojone. Amene nak bengi oleh jima. Padahal sing diarani bengi asodiku di akhiri juz'in minhu. Sing diarani bengi termasuk detik terakhir dari bengi. Jadi misalnya terakhir bengi jam 4:05 menit, itu dalam keadaan jam 4:05 menit bojo cek kok keloni. Iku cek oleh asal cek bengi cek. Jadi yang namanya malam itu asodik di akhiri juz'in. Kalau asal malam ijek oleh jima, konsekuensinya kan dalam keadaan berjima urung sempat hadus. Berarti di konsekuensi dalam keadaan waktu subuh ijek keadaan juga. Mestinya nak pangeran darani supaya poso itu wajib suci ini. Bengi 1 jam sebelum berakhirnya malam. Lagi malam istighfar itu perkara ngono tok jule. Nyatane Quran kan enggak ada 1 jam sebelum akhirnya malam masih boleh di. Oleh kan asal yang namanya malam ijek oleh. Dan itu punya konsekuensi pas subuh ijek juga. No, ngono wong junub pas poso iku ora. Yo perkara iki. Yo ulama iki mantep-mantep masuk akal juga. Maksudnya ya cocok nomor iki perkara. Masuk akal nomor cocok. Ya sudah. Iku ngene jenenge masalah apa? Sing repot Imam Syafi'i bantah-bantahan Mbak Ahmad bin Hanbal. Akhire muridé ra nurut, nganti saiki ra nurut sing karo sama. Yo perkara iki.
suatu saat ini bensemen sekali-kali bermati wonten wong desa tekon. Ya Rasulullah ahlak tu kula niku rusak. Wa ma ahlakaka, apa yang bikin kamu rusak? Wa qatu imraati tina hari Ramadan. Kula niku jimak bojo kula pas nahari napa? Ramadan. Jadi kanjeng Nabi, yo wis ora ono merdeka ana budak kafar. Mboten gadah kanjeng Nabi. Poso orang ulang. Iya, sama orang terucut jimak malah motor napa? Ulang ya kan, malah keluar nak foto kan Nabi beri 40 bawur. Ya jujur aja. Yo nak ngono ngekeki wong mangan suwidak wong larang. Ngekeki mangan ora kan tidak. Kena dinten. Yo tanggam paling larang kula paling marah ya. Suwidak wong larang keimanan. Kena dinten ya, kena tanggam. Pulau niku teng kampung paling kere tukang jimat. Kalau kere hiburannya nopo? Kalau ada orang kere anak-anak agak-agak. Tapi kalau nak orang suge mall aku. Lalu marah tak dong? Tapi kita ngotot nih. Malah ada ngabek nawang suge itu gampang hiburannya kan? Kata ngabek nawang marah tuh angel. Hiburannya nawang nopo? Paling marah tuh pula akhirnya kali yang sibuk kamar ikut seorang digital apa kan sak ada sak keranjang ya sak keranjang itu kurma dia ini karena wong paling marah nih gue paling marah tuh ya pangan kue sak keluarga mau wakil apa sila pengen hanya jimat sing duwe sanksi rumah nomis hanya jimat sing duwe sanksi poso rong wulan utawi merdeka ana budak poso rong wulan untuk ngekeki mangan sida wong mis hanya jimat karena yang ada hadisnya. Tapi nak iftar sing tidak jimat ya iftar yang tidak jimat enggak kena sanksi begitu. Misalnya tanpa udur lah kowe mangan gak kuat poso lemes terus ge saringi atau gak kuat poso lemes mangan iku gak apa-apa jare Imam amal menentang tidak bisa, itu hanya contoh. Kebetulan kejadiannya wong di andai kan Nabi dilapuri wong ya Rasulullah kalau itu kuat poso padahal tak jadi gak kuat terus sarapan mangan tongseng mesti Nabi lah yang ngamuk kurang ajar ya foto-foto mangan apa? Tapi kejadiannya wong jima Nabi mau hukum wong jima andai kan mau mangan lah Nabi mesti ngukumi begitu cara Ahmad bin sehingga ulama mengatakan semua iftar, semua pembatalan puasa yang tidak karena udzur sanksinya kayak kasus jima dalam hadis wong desa tadi. Imam Syafi'i menentang enggak bisa. Masalah takdzir sanksi layu kausuale tidak bisa dikias. Mulane terus dari kritikus Imam Syafi'i nak ngono diakali, nek kebelet mangan sih. Naik kebelet mangan sehingga pembatalan puasa lewat makan dan itu tambah setelah itu jimat wis bebas kan statusnya tidak puasa itu terus penggemar Imam Syafi'i meriang karena nanti ada yang pakai trik ini gitu paham ya pakai trik ini tapi wong Syafi'i setuju juga pendapat Imam Syafi'i karena bagi wong Arab yang kebelet ada solusi naik kebelet mangan bermangan jimat nanti sanksinya nyaur sedino tidak se-ekstrim nah langsung kenapa? Kalau mau tentang sarah-sarah itu penggemar anak sinten Syafi'i dan sahabat itu guyu-guyu karena banyak yang bojone elek ora kepikiran gambar nopo kok begitu ratu ya kok rino kita malah penak nak contohnya kagak wong mari bojone elek berkagak nek saksi kene kenapa yang pulau wong alim malah ra kepikiran wong alim nak foto mulang terus ora kepikiran iki mampu dino apa mulang malah nak foto kilatan malah diploron kiai nak foto-foto malah apa wong kitab khatam setahun nak foto kon khatam tahu malah ora kabeh dadi kiai nak napa mulon foto kiai tertutup pun jek Gus kula patan khatam niku mboten napa kemudian kepeksa-peksa ini dong. Faham ya, atas ini cerita. Ahmad bin Hanbal juga ada benarnya. Karena hukum yang terjadi karena kejadian itu juga bisa dikiaskan dengan asumsi kalau yang beda juga hukumnya sama.
Misalnya Nabi pasti orang sing laporan, ngaji Nabi kalau poso-poso, buatan kuat terus hati terus mangan tongsek, suku dia Nabi tetap ngaji Nabi dibuka kan kira karena melecehkan bulan apa Roma. Mulai kalau kata cerita tengah sini juga, aku gak ada cerita no santri, kucing jogeman nangani buju, nangani nganggo tangan. Tidak ada mantel buju ini disuaduk. Sing diharam uji itu nganggo tangan, nganggo sikil kan gak haram. Yang ngotot lah repot di orang-orang. Ya, misalnya peraturan foto santri dilarang pacaran, Pak Yai kalau langsung kan, malah repot. Jadi nanti juga membuka. Ayo repot teman. Artinya kalau sanksi gak bisa dikiaskan nanti repot. Santri gak oleh ini terus mboten niku irinya dengan repot. Makanya ya ada benarnya mazhab Hambal semua bentuk pelanggaran asal tanpa usul itu sanksinya kayak jima dina hari napa. Karena kalau kayak Imam Syafi'i itu diakali wau mangan teh lebih napa. Perkara tenang. Ini cerita ketiga masalah mudi Mustafa. Orang itu boleh tidak puasa kalau bepergian. Kalau apa? Nah saya ingin uang sing pegawaian rumah atau supir tronton. Kadang ada di bantah supir berdino apa? Rumah. Kalau ada di bantah motor gue kalau ngerantau neng omah. Ya neng omah pas gue apa haram apa? Pas neng omah kan apa? Bodoh haram apa? Nah, itu cara amat melampar enggak. Semua pekerjaan itu enggak dianggap sampah. Jadi misalnya gue supir bis Indonesia atau supir bis mereka nopo, pahala kencana nopo itu ya jenenge kerja orang luno. Nah caranya lu orang enak orang kotor terus. Jadi Imam Syafi'i yo orang pokoknya lu gue tetap nopo, ya tetap boleh kak. Kapos, gue bener di parah menan anak banyak. Supir bis malah atau poso. Terus oleh aku tuh. Lalu itu jadi polemik sampai sekarang. Ulama-ulama di dunia pun jadi polemik. Kalau dikatakan tidak boleh, upiwe jenenge lu. Nak diarani. Ya repot. Ya akhirnya nanti saya ini bantah-bantah. Dan nanti kira-kira tenang aja ada apa-apa. Sing dadi polemik iki tenang ae biasa to. Ora foto mental, ora hukum. Ngene ora foto mental, ora perkara napa. Artinya sing soleh tetep foto tenaga nyu. Tapi pakai mugi sapa? Mergo sing soleh ambo dipiki wis foto. Sing ora soleh tetep kadang ulama klirune kan kono sing lakoni dhewe baik-baik saja kok dene debat. Supir sing soleh ora tetep foto nek ora datang lunga. Sing ra soleh tetep lha ulama bingung-bingung golek takbir. Wong hukum sudah berjalan sendiri. Ana kula nu sakniki rada dadi ulama dakik perkara niku. Wong sing lakoni tenang-tenang ae kok ngene ekonomi. Goblok ta ya. Enak sing kasus jima aku tertarik. Tertarik itu kan itu diakali ngobc. Wah itu nak tenan perkara tenan. Wah itu. Terutama wong Arab niku kan terkenal ngoten. Wis jenenge dibuyu kasus wong Arab kan gak kebayang, cara wong Jawa ora kebayang. Wong Arab kebayang poso-poso itu pati jima kere di sanonge. Ya bariku wong lugu lapor ke Nabi. Ya Rasulullah, ahlak tole lapor yakin kami ahlak kula niku rusak. Rusak apa? Waktu itu imro'ati kena hari nopo. Mana awan dari Nabi kalau jima, menjadi kuat. Dari Nabi, yo, sama mesti kalau sudah menjadi kuat. Poso orang mulan malah bawa gusti beripat pulang. Poso nopo. Yo, itu sama orang malah, kurang paling melarang, repot. Kere melarang. Pun repot menghadapi itu. Lalu dari Imam Syafi'i khusus jima. Kalau iftar yang lain, pembatalan yang lain tapi masalahnya kan menjadi repot tadi dia kali tadi. Nomor dia kali tadi. Itu balik zakat bulan Imam Syafi'i kadang gitu. Oleh ashabnya ngerti zakat wedhus ini misalnya 40. Syarat ikuti setahun. Sampai nak ben rawasit gampang. Gerape setahun sebelah ini. Cerita. Oh repot. Karena jadi ini nyarai ikhya.
Nak kowe ngakali pangeran ngono, sebenarnya dilebokno tong, dilebokno napa neraka. Pangeran ketika takok, "Lho, Gusti kula nate nglanggar hukum jenengan kok mlebu neraka, tak mlebu kowe itu mlebu napa?" Jadi malaikat juga menyediakan trik untuk menghadapi waktu yang akan apa? Ya repot, kalau terus bener dia. Mengeran lah bejak tebak-tebak. Ya wonten mawon cerita mengenai niki ngaji ilmu, supaya sampai ngerti ilmu. Jadi masalah-masalah fikih, masalah itu memang nggak lepas contoh hukumnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini mau balik tentang andekan wong sing biasa lunga iku takwa, toh yo biasa poso benyu. Sing biasa ora poso senajan to atas nama rukhsah di safar, ora lunga lah yo ora apa. Jadi ujung-ujungnya boleh fikih itu menjadi tidak ada gunanya. Ngadepi wong-wong sing sebenarnya di malakah apik yo berjalan apik. Sing apik elek berjalan nompo. Lah apa kowe kangelan golek takbir. Wah, nggih ra apa kowe ribet-ribet fat. Wis debat geger ke kanca sing ngakoni tenang-tenang. Jadi kula termasuk ulama sing daging, mun boten tertarik ambil hukum sosial sing mun berjalan. Nyatane supir-supir sing nate mondok teng Bogor iki ke atas santri-santri sing ora sida dadi kiai dadi supir iki pirang-pirang kereta kok. Cek wae bahwa saya nak buka mampir gitu, coba angker juga berbuka iya, coba. Soalnya macam sih, mulan ya. Gitu itu, kayak kalau nak yang santri-santri yang bakat ngalim, soalnya tuh macam sih, mulan. Nak salah nggak ya. Nak salah semakin ngaram sih, apa? Mulan berutin pakai kan, salam sing wajib, sing pertama. Jadi misalnya bari ikungan, tuh itu sholatnya nopo. Mulono. Ngono alasannya yo akal-akalan tok. Artinya akal-akalan ngeten, ora ana Qur'ane ya ora ana hadise. Tapi masuk akalnya ngeten. Kanjeng Nabi sing duwe Islam sing mau ana wong wani beda nang. Lek ra ngajar. Jadi kita beda dengan apa? Tekir iki. Itu dengan sapi ra sopan kita beda dengan apa? Tekir. Bahasa Arab salam itu jenenge tahlil, napa? Mulane tahlil tiang nampun haji, nampun bebas kan jenenge nyukur rambut jenenge tahlil, maknane bebas. Wis napa? Bebas. Bahasa Arab salam niku tahlil utawi berarti sekali salam niku dianggap wis keluar saka sholat. Lha iku salam pertama iki diarani tahlil, keluar saka wis keluar tenan. Sebab itu bariku ngentur dia tetap jaga sholatnya. Nah tapi musyawarah wong awam kan salam pun hidup. Lah misalnya orang tengah membantang ini, kok gak ngene wes? Sing darani tahlil, itu ya salam kedua. Lah yang pertama jadi ngomong. Nah sing mbok arani tahlil salam kedua, sing pertama kan kudu ono jenenge to. Lah kok tidak nopo yo. Kan tetep mbok janakno tahallul awal, halal pertama. Yo wis jenenge wis. Nah sini salah ya beda. Cuman kalau nak mau coba cara itu sudah bisa. Alasannya itu masuk akal dibantahkan tapi orang medali ya sini. Pokoknya mau. Cuma mengenai dok. Nah bersalam pertama kok ngentut. Iku rasa sunatan salam kedua juga. Tapi masuk akal karena salam berkadung dari tahal. Mana nih tahal loh? Apa meneh niate salam iku kon assalamualaikum kon niat nyalami wong ning kanane. Padahal ciri utama salat ku batal nak niat nyitopi wong liya. Nganti saiki oleh nyitopi berarti dianggap wis ora salat. Paham? Jadi alasannya masuk akal. Salat itu selalu batal nak nyitopi wong liya, midhakoni wong. Padahal saiki assalamualaikum kon niat. Tidak tahu kan. Paham ya? Lah kena apa paksa ya pancen wis ora to. Wis ora napa? Mane kula niku santri-santri kula nang desa kula nggih angger imam wis salam pertama itu ngadeg. Tapi nek sing fanatik-fanatik Islam ngandai salam napa? Kula kadang waras kadang boten soalnya
Tapi intinya mah nggak apa-apa kalau imam sudah salam pertama. Itu kalau makmum mau lepas ya lepas saja, nggak ada masalah karena yang diarani salam pertama sudah ta'alluq keluar dari sholat. Mengenai kasus haji, nampun ini diarani dokter tahallul. Tapi haji kan ada urutannya, tahallul awal hanya boleh ini, tahallul tsani bertemu. Jadi sholat juga haji dia. Tahallul awal pemanasan, tahallul tsani. Semua kabeh darani itu sing rukun namun atas 5 pun. Lu pakai aneh-aneh, biar ketemu jadi sopo ya orang ngono. Mergo kadung darani tahallul. Sampai kudu anu. Suara debatan meneh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tambah wabarakatuh debat. Jadi wong sing fanatik. Wabarakatuh salat maghrib. Salat koyo salat apa? Sing kita, oh nabi wabarakatuh sampai lon. Mengenai wonten cerita. Ini cerita tapi lucu. Suatu saat ada kiai yang biasa diadat NU sehingga kadang aneh-aneh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warahmatullahi ditambahin apa? Kanca kiai ini sing rapati NU gak terima. Ana salam tambahin apa? Salam. Widah to Assalamualaikum warahmatullahi tanpa salam. Mangkelen biasa. Lah yang Allah disifati ta'ala gak terima. Allah disifati ta'ala kan normal kan? Normal kan? Jenenge Allah mesti nopo? Tapi urusan itu asing. Nek kupinge wong sing niku napa? Wareng giliran sing rapati ana pidato. Assalamualaikum warahmatullahi tanpa ta'ala. Wabarakatuh. Wes pokoke duwe be. Terus kok ora salat kok assalamualaikum tanpa wabarakatuh. Malah kan. Wah, ada atur ngono komprok kabeh. Aku repot. Wong kena wong asobia ngono apa? Lan gua ngerti kok iku jenenge ta Muhammad ya. Kak wong alim. Perkarane tak pun cerita-cerita ngoten ruwet. Soale kula seneng kabeh wong Islam anggere sing boten Ahmadiyah, soale salame ngalor sik, soale sing normal-normal wae. Mergo kula bolak-balik berkumpul ini boten kudu. Ya pun paham ya, jadi sampai berkata masalah fikih itu sebetulnya jalan tanpa hukum-hukum sing detail karena malakahnya orang-orang ini akan membantu Suratul Nahl Makiyatun illa wa in aqamtum ila akhiriha mi'atun wa tamanun wa syuruna. Bismillahirrahmanirrahim. Ata amru wa fala tastajilu. Lamat taktoa kemangsane ngrasa abot, ngrasa lambat sapa al-musyriku nabira-bira musyrik. Ngrasa suwe al-azab ing turune siksa. Wong musyrik ku ngenyek nabi. Mat dari munamuni ana siksa iku kapan? Nazala tumurun apa dawuh ata amru. Ata mesti teko wa amru wa iku keputusane Allah saat itu tegese kiamat. Wa ta'ala nekano sapa wa ta'ala nekano sapa wa ta'ala bisi godil mandi lan sekol mandi mekole tahak kuki wuku krono mesti terjadine amru. Ae baru tegese para kapa amru. Para tasaki mongko jeneng susone sira kuwi amru. Tan tutu tegese goleki cepet sira kuwi amru kok blasinihi sedurunge masane amru. Paina lu mongko saten amru iku wakil niku tumiko lama halaka lan pasti. Subhanahu wa suci Allah ta'ala lan berkenan lan maring Allah. Wa ta'ala lan mulu Allah amatan apa isriku nakang lakoni sirik sapa ngakeh iki kan Allah. Kowe ora iso Allah. Alhamdulillah.